posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero lino pa 31 January 2025. isi mwana woopsa kwambiri kupitirira kulankhulirapo zina ndi zina zimene zikuchitika muno muziko ndipo mopanda mantha muziko la democracy. Olo nditachulidwa mayina motani kuti ndine kasongo ndikamalankhula ndimakhala kuti ndalandira ndalama kuchokera ku zipani zimenezo zimakhala zilibe ntchito. Ndipo ziwani kunena kuti malangizo amene the DC amapereka ndimapereka pokonda dziko langa, pokonda Malawi, pokonda zipani zimene zili muzikolo, ndipo zili ndiwe khandiwe ani individual kutenga malangizo amene ine ndimapereka kapena ayi. Ziliso ndiwe khandiwe wandale kuwatenga malangizo kapena ayi. Ziliso ndi inu kandi chipani chanu kutenga malangizo amene ndimapereka kapena ayi. Ubwino wake malangizo ndi aulere, koma chimene mungadziwe nchonena kuti munthu amene amakulangiza ndi amene amakukonda. Ngati munthu sangakulangize ndiye kuti samakukonda. Vuto la anthu andale ambiri mafuna muziuzidwa zonama, simafuna muziuzidwa chilungamo. I have discovered over the years kunena kuti andale amafuna aziuzidwa zonama, aziuzidwa makutu mwawo azimva zabwino zokha kuti munthu ukhale pa relationship yabwino ndi wandale umayenera kuti uzimuimbira foni kapena ukakumana naye uzimunamiza. Iye ndiye kuti amakondwera kwambiri, koma kumuuza kuti bwana mu constituency munomo anthu akunyinyirika akuti pakuti simukuchita bwino, wandale samafuna kumamva zimenezo. Kumuuza kuti muchipani mwanumo mulibemo ma structures ndipo musamadalire 1 million votes ya 2019, komanso musakhale ni nthawi yonyozana kufuna kumachitana impeach muchipani mwanu. Kuteroko mukamapangana impeach kapena miseche chipani chani sichikuyenda bwino, ndiye amakatembenuka sopano ndikumakanena kuti amene uja ndikasongo, amene uja amapasidwa ndalama ndi DPP, amene uja akuoneka kuti wasamira kwambiri ku UDF ampasa chibanzi. Ndi mmene tu andale amachitira. Choncho malangizo wanga mama uno kwa andale nonse, musazinamize. Palibe wa opposition amene akapeze 50+1 yekha. Ichi ndiye chilungamo chake. Zili ndiwe uchitenge usachitenge. Koma pali ena andale amene akuzinamiza kuti ati ulendo umene wa 2025 akayima okha, kuzimva sugar, kuzimva kuphunzira, kuzimva kukhala ndi anthu. Ndiye ndingofuna ndikukumbuseni kunena kuti analipoto anzanu okondedwa, otchuka, amati akayima pa podium anthu ndikumasangalala nawo, anthu ndikumasiya ma status, koma chisankho chitabwera sana kapeze 50+1. Ndiye inu azipani zosusa mwagundika kumapanga matama. Ife ndi ophunzira, timaziwa za economy, ife ndi patali ife, ndipo tikamapita ku chisankho tikayima tokha sitikufuna kuyima ndi munthu. Musazinyenge ndi chala, ichi ndi chilungamo chake. Pamene mukumapanganso ma meeting yanu muzipanga ma meeting ya honesty, osamapanga ma meeting ya miseche. Kuteroko mwagundika, zipani zina mufuna muzichosana, muzichipangana impeach. Posachedwa pakukhala kukhala a very sour trouble, a difficult time muzipani zina chifukwa ena akuzitenga kuti they are untouchable. But the truth of the matter is, whether you like it or not, mukuyenera mupange mgwirizano. And in fact ndi zimene so Amalawi akufuna. Amalawi ambiri akufuna opposition mutapanga mgwirizano. Ndiye pali manjanjawidi ena amafuna kuti akamayandikana ndi president asamamuuze chilungamo, azimuuza zonama zimene agwirizana iwo ndi akazawo, iwo ndi abwenzirawo. Koma munamiza munthu wankulu kunena kuti is Rose amene iyi ndi amene ati akagwesa ichipani cha MCP.
chifukwa ku MCP ngati kuli mavuto azipani, MCP ili pa nambala 1. MCP kutereko Lazarus Chakwera uja wazungulidwa ndi anthu amene amanga kumaso, anthu amene akumati akamapita kwa president uja ndikumamuuza kuti koma bwana mmene ziko likukukonderani kuchokera kunsanje pakana kuchitipa nkhotakota mchinji bwana inu ndipatali, ndipo sikunapezeke president ina okondedwa ngati inu. Paliponse anthu akungoti Chakwera, ndipo bwana chisankho chikubwerachi muzawina ndi landslide, ndi imene tu ati athere. Kuzimva ndi kumene kuti kuthese UTM, kuzimva kuti muli ndi candidate wophunzira kwambiri, mukufuna muyende nokha, mukufuna muzizitenga ino ngati madolo, kuzitenga kumaliuza ziko kuti ife ndi patali, tili ndi mavoti apadera okwanira 1 million. Mwayiwalira kuti chipani chanucho chilibe ma structures, chipani cho ndi chapa Facebook, malo motanganidwa ndi kumakapanga ma structures, mwatanganidwa ndi kuti muzichosana, mwatanganidwa ndi kupanga message, mwatanganidwa ndi kumanyoza munthu akamakulangizani. Izi zozimvazi ndi zimene ziti ziononge DPP, kumazitenga kuti ndinu nokha amene muli wopambana, simukufunanso kumva za ena. Anthu ena akangolankhula zonyoza pang'ono ndiye kuti munthu amene watumidwa. Izi ndi zimene ziti zithese UDF, kuzimvamo kuti ife UDF ndiye apatali. Munthu akalankhula osalankhula za atupere ndi kumamunyoza, kumanena kuti amene iye akuoneka kuti sali ndife, candidate wathu ndiye amene ndi patali, ali ndi experience. Izi ndi zimene ziti zipweteke afford zozimva juices. Bola ti athokoze afford ndi anthu ali ndi candidate wokumvako pang'ono, amene samazimva mashuga, amene amalolera kupita kwina kulikonse. Ndafuna ndikuuze nikomaliza kuti inuyo azipani zosusa mukhale pamozi, mupange mgwirizano. Koma izo malemba ma Facebook, umapita m'misonkhano ndikumakazitama kuti inuyo ndiye ndinu madolo, muzalira siku lake limozi. Anzanu awasa kugona akupanga china chilichonse chothekera kuti zisankho izizi awinenso. Ndipo tikunena pano ayamba kumangira chamachedwa ma TA, ma senior group, kuwamangira nyumba zawo, komanso nyumba mukuyikamo ma screen ma 72 inches pakana DSTV nkati, kuwalipirira zaka zonse pakana zaka ziwiri pakana kuzafika 2026. Matiye to amblanta mwena alandira, ena ndi aja anaima pansonkhano palunzu ndikumakhala ngati akufuna anene za fetereza. Ama MCP ataona kuti mfumu imene ijayo ikufuna ikhangati yapitisa mazi. Tikunena pano zana ali ayikira DSTV Yosefu Buke, ndipo apa saso ndalama Matiye akuja bwino kwambiri. Ndipo ziwani kunena kuti malinga ndika machini kathu kabweraka, matelefoni wonse ama ministers, aphungu a nyumba ya malamulo, ma president, ma shadow ministers, titena otu ndi zipani zosusa, ma president zipani zosusa, ma activist osiyana kuphatikiza chinocho. Matelefoni athu ali machini muja abwera aja ncholinga kuti azimva zimene tikulankhulana. Tikamakuuza nizi timakhala kuti tikungokuuza ni chilungamo chake cha nkhani, mukuyenera musamale kwambiri chifukwa anzanu awa ayika in place ma measures okuti athane ndi opposition. Ina mwa iyo measure ina ndio ichita split opposition iyo by creating zipani zosiyana ndicholinga kuti mavoti a Eastern Region komanso Southern Region akakhale kuti agawika kwambiri. Ndi chifukwa chake mukachiona chipani chimene chabadwa, china chilichonse chimene chikubadwa ku Southern Region, mukuyenera musamale kwambiri. Ndipo izizi zingati muti muzitenge lightly, makamaka ino a opposition muzalira. Koma vuto ndionera kuti kulibe kungwirizano
unity of purpose. Aliyense akufuna aoneke dolo, aliyense akufuna azakhale president, auluse mbendera, osakhala kuulusa dziko lonse kuti anthu azimva kukoma ayi, koma uuluse mbendera abasi uziyenda pa convoy. Ndi zimene zikufuna atsogoleri athu, kuti muombole dziko ili limene lili pa mavuto, limene anthu akuvutika kwambiri. Mankhwala muzipatala mulibe, mabedi muzipatala mulibe, anthu akuchita kugona ena pa khonde ngati ku Kamuzu Central Hospital. Tikunena pano anthu amene amadwala nthenda ija imafunika dialysis, onse anasamusa ku Queens. Tikunena pano machini amene ajawo, amene amathandiza anthu odwala, amene ajawo aimpsyo ndi zina. Machini amene aja kulibe anaonongeka kale, ndipo anthu aja anachosa ku Blantyre mwezi wa September. Kuchoka ku Blantyre kubwera nawo ku Lilongwe akungu akhundika ngati mbatata. Ali ku Kamuzu Central uko, dziko limene likuchita boost kwambiri kuti lili ndi ndalama zoopsa, ndalama zophweka. Angogawa ndalama pena palipose, koma akulephera kukonzesa machini a dialysis. Anthu akuvutika, ndipo amene mukulesa izizi, ino amene mmazitenga kuti ndinu ma president a opposition, tapitani mukaone mmene anthu akuvutikira ku Kamuzu Central. Amene ali ndi ndalama ndi amene akupita mwina ku Patenazi, ku area 36 uko ndi ukathandizika, koma anthu akuzunzika koopsa. Akuzunzika anthu chifukwa cha machini amene ku Blantyre yako kulibe, anaonongeka kale. Dziko la president wa matama ongoziwa kulankhula chizungu, palibe chimene akuzuwa ndi kupempha deire, kumayenda m'maiko mukumapempha ndi kumapanga matama ngati ali ndi kanthu. Tithokoze mwina Donald Trump yokunena kuti sopano pakale pano wauchita soften mtima wache, wabweza kunena kuti ankhani ya mankhwalayi mkati ma ARV amba kubwerera muzipatala. Koma kupanda zimenezo tine kuti tikanakhala pa mavuto koopsa, anthu akanazunzika koopsa. Ndiye mukamapanga matamanu kuti simukufuna kugwira ntchito limodzi, muzachita regret. Izi ningokuuzani kuti anzanu akonzeka, ndipo paja ndinakuuza poniso ndikunena kuti njira ina imene yakonza a MCP ndikumanga anthu makamaka achipani cha DPP, motere kuti iwe kumene uliko George Chaponda konzeka, you are the next. Nkhani yake ndi ijaona pitira kuja ku NFRA ndikukapeza nchitidwe jaonunkha kumene munakapeza zanzika phwiphi makatoni. Lero nkhani imene jakuli iwo kulizi sikuziwika kuti ili kuti, mmati mukayamba nkhani mmazisiyira pansewu, ndiye pamene pajapo paliso kamulandu kanu a George Chaponda. Motere kuti ngati lero simutengedwa ndi mwayi, koma mkuyenera mutengedwe lero, ndi cholinga kuti mukakhale kuja kumatchedwa kusero kuchokera lero pakana mwina Monday kapena Tuesday kapena Wednesday. Iyi ni nkhani imene ndingakuchite nioni inu a opposition makamaka DPP kuti ka George Chaponda amene ndi leader of opposition, leader wa opposition in the house, lero akhoza kutengedwa the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, amene sinimao Paulo Nyoro nimangonena chilungamo from Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kasongo.